Hera yibe peu lei, zena leine ne, God is good all the time, God is all the time, sa ze, sa ze, crusade di dibe ge, hallelujah, prayer sa ze, sa ze bambe peu ze, na lang mai ne, nang chu chî mak lei. Nang kuang guang lau, nang sau laube chî mak lei. Chî mak lu lei. Acheu ra ning ai lu ze, i ning pa lak lui sui ze bam lei. Aige, penui ni, mâ ketei, ketei, ketei lu ze, Capernaum gene hela mbia penui pat ra hangge, penui pat lei. Pat ti dage Jisu ane, penui gut kai dibe ge, penui gut kai di chai ne, helame pat lu ze pa ne, ne, keme pa ra kelum bam di lei. Kane penui chuabe ze ting, hegi ne kepei da dega, tingmuî di ngua, tingmuî ze ta, ba gu chipau sungkling, Galili sungkling ge ze. Ta, bamme ze, penui ta, lage, kunta kechum ria keu di lei ngua. Kunta kechum ria keu di dege, tingkai gu ri. Ketan ri ri. Tingkai ane, guibi, sungkling ane peranchibi, chebi gu le chi le, Galili sungkling rasam du, study tew lei. Galili sungkling ze, Gennesaret, kaseu lei penui ne ku ze. Hanang sangme ne, chipau ze, Kinneret, Kinneret, kaseu du ku lei. Chipau zi ze, chipau zi ze, miu ama nra bung gum lei ze. Greekme kuâ ne Hebrewme lai kene Gennesaret, seu ze ku lei ze. Pe Gennesaret, seu ze ku lei ze lei. Zene sam ne Tiberia seu du ku lei. Zene chipau gu dui, kangaibe kuâ ze, le pe kuâ dui kesang lei ze. Chi Galili sungkling kuâ ze. Ngking ai ne, i du kesangme ramme ze, tat tat kai nei la lei ne du. Tat tau me mak ge tinggîm ram gene chi Galili sungkling ngau a de lei. Pe kuâ du i kesang lei ze sa lei tat ram ne. Tingkai guibe ne pe kuâ pat lei ze, chi bung, bung, bung be, nra, pe gu, hezai sungbe tak du, nra bung gum. Zai ne pe kuâ de du, dui kuâ de du, heze tingkai guibe de, o, ze nra zu bei gum lei. Ze lei, ze sa. Acheu bam za penui de lei. Kane du penui, acheu de tat te bi, di ka dui a sui kesuang se bi, kesuang se bi, kesuang se bi. Hangbe ze penui du de, nok pe te ge de, chai chi ta di. Penui du metak tui mei ze. Adui natri kambe mak ge, aia kedabe gu incident de lei. Acheu ze bambe ze, penui nra peu bambe ze, Jisu wi le me ne ge melam kelum bambe seu lu ze, o, azangme dui hingdi kau de lei. Azangme dui kanrim kau de lei. Seu ze pa taiguang de ni. Taiguang bei dege Jisu taiguang bei dege penui ze tingkai gui lei, peireigene, aize, Hera siabe, makaine, de kau heu mei, mame rei guang dai rei, ai lei ngua. Igum ze, tingkai gui ze heu bambe peireigene, mame rei guang dai me rei lei, ai de penui ningbe ze ngua. Aide, mame rei lei ning bei dadege Jisu ze tan zu ta, ta ti lei. Tan zu ta ta di penui hegei keu di le leu lei, hegei keu de, nrei guang dai lu ze. Hei, nangnui hing se lau. I Jisu keseupeu ze i de lei. Seube dege penui pei lu. Chipau lu ga ra dui tingkai ze kesuang bam lei du. Heu bam ru ge, mame rei ze na, num tak tew lei, mame rei ze na, anui du pepau heu ze, mpau a num mak ne du, heu ze kampau nung ge, heu num tak tew ze, penui pei rim. Jisu bam mei ga zau, ya, Jisu a, uiname bam diak ti de, nui bam ma le, chame, bam la le, uiname zei la le, se, kaleu lia. I de lei, nangnui gu Rapeu, nangnui guangpeu Jisu keseupeu de i de lei. Te gu le, hei tingkai sau lau. Sau zim. Sau rim me be dege, mâ sa chi ta da mo. Pei rim. Anui gu ringting gu pui ta hangge aize. Mâ keteibe, kandei, kandeibe ngau lei. Anui â ne experience ne ga lei. Na kat tu, mi duang ga, ka ze apui heu, heu mai ga ga lei. Gari kangkua mai ne dege. Apui heu, heu lei. Pui kangme tatpe chi ma anui i du, herapa bung ramme, herapa ramme, mâ ram du tausiam pung wang lei, i lui ri lei, chi du, chi me lei, kuk tau tew pau lui mei. Ane mâ cha ram du lui a lu ze, kai, kai, kai lua pi ta, kai lua. Tatpe chi ma pui kangme, kelui tat tibe ze, him tu, gari accident he ze pau leu dung. Him, ke dibe chi ka, ke ze, kapai pui ka pat tat suak. Him! Gari ze, kazet ke ya. Helame kezi thuak pe kai ta ni. Kezi thuak kai dege, pei ke tham zai na, zai na. Jehovah chu ri pat kai lau, ze kelum mai lei. Ane chipau luage, pui chi lu pe zai di ze. Chai u de lei, chai de chai me lei ze pechu i tei lu ze ra kellum mai rei lei. Hai lu i du hangbe chi ta de hang. Hang ai de ngai chi ta de. A so zo, chaibe hebe cha chai a za du. Chipau mai, a duang ga bro ge, a duang ga de kat de lei. Ze du pau mai pau sui bam dau ze, pau sui ne a zu ki tei nguakeu kedai lei. Nguakeu dai pa ze, tera sapui du dau kedai ku ni. Na pau na gu du du Sunday mai ta chu dai pa na. Ya, Sabbath journey lei lu a. I du pechu ngau lu a sui sia di gu pau mai. Hap tu hap bam kum lei du pau mai i hap de tera sapui chu ga. I a duang ga de kat de lei. Aseu ze, dau ba la lei. Nang du, chia meram ne deisa mak lei gu. Aia meram ne deisa ku de ni. Na anui dage lei ze mâ deisa chu ya, ke wang ta la lei. Kane du aige, Jisu, aige pa ne, ta kedibe tewbe ze, kenu rang dibe ze. Namai â ne i de lei, nangnui gu tew pau hing lau. Aseu lu ze, nsumai zene, nang chu chî ma lei. Nang sau lube chî ma lei. Aseu sa rabe ze ning ai lu ze, aipau kaka, comparison, ti kasang, gap ti kasang ne ai de cha. Tei kedai dege ning guang sang chi ta la. Chine, zena dage aseu guang rabe ze lau. Aseu lei kane du, aia ne chuna changbe pe gu grace, pe gu kaiyabe ze, tei ntu dai, tei tu dai bam bei ge, zena ram gu keneibe pei ti pa du tew ai, zene i hera lei keseu du pei chi ai, zene pe gu kaherabe lam du pei chi ai dai, zene pa ne aigume tew lei seu du tei chi dai, tei chi dai ze, bam ge lei. Kane du chuna changbe du, namai changbe du, pa anui ruage bam mak lei. Anui ruage bam mak pei da, dega lu lu dega, mi da mi lung kahereube guang na nung tak tew lau, nung tak tew lau, tew lau. Acheu lei kane du. Mi dage aigume guang de zene, hera ne, hei, pau le gau, hei, pau bai. Te gu ta nang kahereu lau. I de lau. Nang su wi da ka sa peu zane ni. Sumai ne i de, i ne pechu de lei, chi mak lei sa pe peu, sa pui de chi zang de lei ni. Nang su du ne i ngka nang su ngga la lau ze. Anui du ringting gu pui tat ge anui du kanggiabe rasam aize sai lei ze ku lei. Anui du, pau lei, pau bai. I bam ze nang gu du tew pe pau nung kahereu lu lei. Aseu rabe li ning ai lu ze i aize a sui i kat lei. Kane du, namai ze nung kasa liu me. Nang su chî me lei. Ya nang chi gene i miracle ning du la pe tew me. Chî me lei gu. Nang ku ka'nchibe ki ge, nang ku kakellumbe ki ge i, kang, lak ka le pei, lak nau le pei ne bei ge, chî me lei gu. Le nang su kellum i preaching tat bam mei, kaupum area tat bam mei, chî me lei gu. Heu ra ning ai, ngka chang ba, ai, i de lei, heu ra ning ai lu ze. Aize, tei kedai dege. Ui da, chî me lei seu rabe peu ze, Jisu sa pa re lung a num tak tew bei ze. Seu ning ai, ze ngka chang ba, ai, i de lei nui, tu tew nui hing lu lei. Seu rabe di ning ai ze, namai ne chî me lei sa sang sau lei da sui. Aipau rasam ze pat rap ze, sau da pat lu, ngka, ngka. Ai, a na lei. Hei, a lu le gau, hei, a bung gau. Nang gu tu tew pung lung kahereu lau, ze, ngka sa ra lei. Nsumai dezaine, nang su chî me lei sa peu ze. Sumai nang su chî le, chuna nang su hungbe ze du. Chuna sa bambe peu. Na hang zene tai ze kellum lu. Ai, a zang dui hereu la lei ze pa guang tai. Kaseupeu nang su tingkeu sang bam. Zene katingkeu peireige nang â ne, mâ kum du, serious du lu sua du ma, a su katingkeu la lei du lu sua du ma, num sua du ma, aseu ze, zene bam. Ane sumai dezaine, nang su chî me lei sa de du, sau ta mei, katingkeube peu ne sa mei, chize nang su chî me lei sa de, sau ne sa de, nang su chî me lei ze sa rabe za, i sabe peu ne gai. Zene nang kantaupui, nang babe pui ne aize answer tew ra hangge question tew ni gu ni. Question ze, na a su chî mi chî mak lau, kedeipeirei bam ka i kezie lua ku de lei gu, kedeipeirei bam ka i ga tew ku de lei gu, i gunda de lei gu, chipau gu question ze nang chî mi chî mak Jisu. Beiga Jisu ne, o, kachang lau i nang su nggia de ba ha, nggia de ba ha, nggia de ba la, nu dezaine, nang gu question se du ya nang su chî mak lei. Aipau runne answer ze, nang su chî me lei pau runne. Chine, nzei ze lung ra, lung ne lung ra kaseube ze, anui ringting gu petau di langbe lei, kaseube lu lei. Namai â ne anui excuse nia de lei. Tâtew keleibe du tingrui lei lu. Tâtew keleibe du tingche lei dai lu. Tâtew keleibe i chipau tâ lei lei lai lu. Excuse nia. A lungsui ge ning bam lei. Ai chine ting. Hename ram nu mâ rang dau lau lei da. Tâtew keleibe ne ngau rau lei tingrui lei. Tâtew keleibe ne ngau rau lei tingche lei. Hoi, tepau mei tew zau. Dum hi nangnui tew lau. Kasei mâ. Tingchebe ne, ai, tingche ka tâtew ta. Reheu mâ pa kabe ne, chai cham, chai me ku da. Reheu mâ miau, ai, tingche ku bu riak, kabe a ze sa lei. Kasei du ngua. Chize kachingme kau, kachingme chi a lu nei kau ni. Anting a, se chi lei. Meram du tew se lei teu rei da. Reheu ne pechu tew se ku lei ba, chi ma ka lu heu, reheu du tew se ngau rau kau. Tingrui dai bei du tingrui lei. Tingrui dai bei na, kei mi pum chi ka mak kei, kedei pung lu mak kei. Tingdia lu gei lu, ka gu mi gum lau kai ba hang i ku da kei. Ze ma de ni o. Tew ga pesui nia pa bam, nting de tew lak pesui nia pa bam. Ra ning me bau ze tew lak pesui nia pa ti a ni. Emi heu. Revival tew kelei du phemeu. Ra kelum kelei du phemeu. Worship ta kelei phemeu. Peipa lu du phemeu, phemeu pesui nia te. Ra ning be de lei. Chipau ziene, chipau answer de lei anui nu ne. Nang chu chim lei ka rap ze nang sam ziene ka ku lei Jisu. Ma nang sam ziene Jisu nang chu ku lei. Kane dun so mai ne nang sam ziene nang chu chim lei ze sau lei ze ku lei. Meramme gu test, meramme gu gut ibe anui ketei lu ze, anui di ze, seu tew ra, revival de tew bam ra i lei, Hera du kelum bam ra du i lei, Hera du tokeu bam i lei, seu pe namai, anui gu fellowship ge, pei Hera ne pau ge ra.